Tingalowe bwanji kwa account yokuti tinataya phone number yake and password ndinayiwala. Ndifotokoze motero. Munthu ngati unayiwala password kwa phone number kuyikumbukira koma unataya. Izo zimakhala zovuta zokuti ungaloweko so kwa account iko. Chifukwa chokuti ukapanga forgot password amene akutumizira verification code. Verification code imene ipite ku phone number imene unapangira register. Kaya unapanga email, ikuyenera kuti email ikhalepo. Ngati palibe ndizovuta. Sinangapopo zili ngati kuti sakhala ndi umboni okuti chinthu chodi nchako. Ndeyo amafuna chimene chocho. Ndiye ngati account yanu zimene zozo zinakuchitikirani kuti munataya phone kaya mwina munaberedwa. Phone number palibepo. Password iso munayiwala. Ndizovuta. At least ukakhala kuti mukumbukira mwina password iyo. Ndi apopo za account zanuzo. Mwina mungoyiwala kaya. Unless mahaka zalowelerepo. Chifukwa kuti amatokhala ndi njira ina yake imene amayiserera ma password, imapanga guess ma password. Ndikuti ma password yanu ayiyeserera mpaka nipezeke password yanuyo. Kwa ngati munayika so strong password, zimakhala zovuta kuyipanga crack. Nde ngati munayika ma strong password, komanso munataya phone number. Password iso munayiwalaso. Ingopanga ni create account ina. Tendona so video hii.